Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab ntau hnub no nej tig los mloog raws li kuv pom. Kuv yuav muab peb tus nav hoob phaj ej Npoo Mis Lis coj los tham pem. Tau ob peb hnub no Npoo Mis tau tham txog nws txoj kev mob kev nyuaj siab. Yog li no, coob coob tus kuj tham thiab, kuv los kuj xav tham thiab, kuv tsuas tham raws li kuv pom xwb, nws tsis necessary hais tias yam kuv tham no yog tseeb. Tej ntawd nws tsis cam pes nyob rau hauv, tab sis yog tham raws li nyias xav. Raws li kuv pom na, Npoo Mis Lis yog ib tug nav loob nrov nrov cuag nkaus li ua ntej coob coob tus nav loob tom qab no. Dhau ntawd mus Npoo Mis Lis kuj yog ib tug coj sawv daws mus ua movie nrog rau ob tug kwv tij Hmoob tiab, mus ua movie thiab mus txhom ntses noj thiab ua ntau ntau yam. Tag ntawd tam sim no Npoo Mis Lis nws kuj ua ib qho chaw noj haus hauv nws vaj nws tsev qhia sawv daws ua noj ua haus, noj nqaij rog, noj nqaij qab zib, noj nqaij dab tsi los noj tag nrho. Yog li no ob peb hnub dhau los no kiag xwb, Npoo Mis Lis tau hais tias nws muaj ib tug kab mob, los yog nws muaj kev nyuaj siab txog ntawm nws cov kab mob, tej zaum yog mob plawv los yog ntshav siab tej ntawd. Raws li kuv pom na, ok, raws li kuv pom thiab raws li kuv xav xwb, txawm koj mus ntsib doctor npaum cas los yus yog yus tus doctor kheej, you be your own doctor. Txhais tau tias ua ntej doctor yuav paub ub no los twb yog koj qhia lawv thiab koj twb muaj koj tus mob koj twb paub tias yog dab tsi lawm. Ces koj mam mus rau doctor ces doctor mam li kawm ntawm koj los ces doctor mam paub tias koj mob dab tsi na. Ok, ces raws li kuv pom thiab raws li kuv xav ces yog cov nqaij no xwb os. Cov nqaij nyoos, cov nqaij npua rog, cov nqaij ntses nyoos. There's a lot of fish that you cannot eat raw, okay? There's certain fish that you can eat raw. Nws tsis yog txhua yam ntses yuav noj tau nyoos. Cov nqaij npua thiab nqaij nyuj noj nyoos li no ces you noj for your own risk. Ok, lam noj xwb na, noj tuav plig rawv xwb na. Cov nqaij zoo li no na, tej khab nais ib puas tsav yam, pom Nplog noj, pom Thaib noj, pom lwm haiv neeg noj zoo saib zoo noj, tab sis mas ib txhia noj mas lawv lub plab no nws tolerate tau, ib txhia mas koj lub plab no on edge ces koj noj ces nws cais tsis tau tej khoom ua phaj nyaj ntawd na. Nqaij nyoos ces yuav tsum muaj phaj nyaj xwb na. Muaj cov lawv hu hais tias cov parasite. Parasite no mas yog ib cov me nyuam kab mob mos mos zoo li cab, zoo li cov kab mob, zoo li kab mob xwb mas, li cov me nyuam kab tos neeg no xwb mas, nyob rau hauv tej plab hnyuv los yog nyob rau hauv tej nqaij nyoos, ces yog koj tsis cook kom zoo zoo ces nws tsis tuag na. Ces yog li no nco ntsoov ntses los muaj, khab nais tej tsiaj los muaj, txhua yam puav leej muaj, ces noj cov no ces nws tsis zoo rau yus lub nrog cev. Ok, tsis tas li ntawd xwb, tseem ceeb tshaj plaws nqaij rog na, nqaij rog yeem noj ces yeem tau cholesterol thiab tau cov roj nyeem nyeem rau yus lub nrog cev ces txawm li cas los yeej tsis work li na. Ok, ces raws li kuv pom thiab raws li kuv xav xwb, for Npoo Mis Lis, all you need to do is change your diet. Txhais tau tias yuav tau caiv kev noj kev haus, pauv kev noj kev haus. Koj noj cov zaub tim nej koj mas zaub mov ntau ntau cuag li no yog ces nej tsum noj zaub noj ub noj no xwb, ho koj yuav mus noj cov nqaij li no no ces thaum twg koj muaj tej yam zoo li no, thaum twg koj muaj cov symptom lawm na, ces it's very late lawm na. Ok, so qhov zoo tshaj plaws ces maj mam caiv es kom yus nyob tau tham npab ntas xwb ces ok lawm. Nco ntsoov hais tias yog koj noj tej yam zoo li no es koj muab taw vwm lawm na, koj tus taw vwm tsis zoo tas mus ib sim neej na. All you need to do just slow down and control, es kom txhob mob heev heev lawm xwb. Koj yeem nrhiav tshuaj noj ntau ces taw vwm yeem xub nrog koj thiab ces ib ntsis ces ua pob caus ces ua ub ua no tuaj ces haj yam mob loj. So once you have that kind of symptoms, all you can do is just control it, change your diet, okay, stay healthy by exercising, exercise na, thib ib tshaj plaws yog exercise na. Thib ob ces kawg los noj txiv xyooj txiv toov thiab noj zaub ntau xwb, tsis zoo noj mov ntau ntau thiab. Ok, nej cov mov nplaum mas twb cov sugar xwb os, nco ntsoov os, nej cov mov dawb los yeej sugar thiab xwb os. Ces noj mov kom tsawg, noj zaub kom ntau. Noj nqaij ntses tsis ua cas, noj nqaij ntses mas yeem noj ntau yeem zoo, tab sis mas yuav tsum cook na, ok. Koj noj nyoos tsis tau thiab os. Alright, Xav mas raws li kuv pom mas nws very simple to take care yourself, caiv me ntsis kev noj kev haus xwb. Koj mus kuaj hoo maum lawv kuaj tau thiab tsis tau no mas nws khwb kiag ntawm cov doctor thiab tim koj seb lawv cov medical doctor nws puas advance txaus. Koj mus kuaj doctor ces yuav kom lawv paub koj zoo zoo na. Ces ib koj mus txog lawv tsum kuaj ntshav na, no matter what yuav tsum kuaj ntshav, tso ntshav los kuaj. Tag ntawd lawv tsum xoo fais fab, x-ray, ces thib peb tuaj mus yog lawv kuaj kom tau koj lub plawv zoo hais tias plawv tsis muaj teeb meem tiag no mas lawv yuav tsum tho ntawm koj ib sab tav los yog nram pob tais los qhov twg kav liam, es tso txoj hlua me me mus kuaj mas lawv thiaj pom tias koj lub plawv cov hlab plawv zoo thiab tsis zoo na. Ho yog koj mus es kom lawv muab mloog thiab lawv muab saib xwb ces yam no nws tsis kuaj tau tag tag na. Alright, so qhov no yog li no xwb, txoj kev kuaj tom hoo maum ces cov loj tshaj plaws ces yog peb yam no xwb. So yuav kom lawv paub tias koj mob dab tsi tiag tiag thiab tsim nyog koj caiv dab tsi no ces yog lawv kuaj peb yam no lawm no ces lawv yeej paub tias koj lub system inside nws muaj dab tsi thiab dab tsi thiab yam lawv kom koj ceev faj los koj thiaj paub ceev faj thiab. Tab sis mas for now koj tus ntsej muag tseem khov kho liab ploog coj xub ntxiag li ko, nws tsis yog ib qho kab mob loj. All you have to do, pauv yus txoj kev noj kev haus, ok, kom uas yus thiaj li tsis muaj mob rau qhov tias nws tsis yog hais tias txhua txhua tus noj yuav mob no, ib txhia mob sai sai, ib txhia maj mam mob, ib txhia ntev ntev mam mob, tej tug noj npaum cas twb tsis mob thiab os. Ok, nyias muaj nyias roj ntsha na, people. So ib txhia roj ntsha kab ham, ib txhia roj ntsha tsis tshua kab ham na. Especially koj tus metabolism yog tus uas yuav cais tej zaub mov no, tus ntawd tsis muaj zog los cais zaub mov ces yuav ua es no xwb mas. Ib txhia noj nqaij nyuj mob taw vwm, ib txhia noj nqaij npua mob taw vwm, all because of your metabolism, nws balance tau cov khoom ntawd na. Ok, ces yog li no nyias muaj nyias cov roj ntsha, tus cov roj ntsha muaj zog los muaj, tus cov roj ntsha tsis tshua muaj zog los muaj. Ces qhov zoo tshaj plaws yog cais zaub mov thiab exercise. You got to exercise. Nws tsis yog tias koj niaj hnub mus luaj teb es koj txoj kev mus luaj teb nce rooj nce hav ntawd yog koj qhov exercise na, nws tsis yog na. Exercise no mas you have to be at home or nyob tom phoj es khiav li uas 10 tawm 20 nas this kom tau tawj hws txog sawv qhiv. Koj yuav tsum mus los push up, sit up, ok, daub dees na, los mus thiab los sawv duav na. Tej ntawd ua ntau ntau yam tej ntawd mas thiaj yog exercise os. Thiab koj los ncaj ib ce, especially ncaj ib ce kom koj tej leeg lossis tej pob qij txha qhov txhia chaw ua hauj lwm nrov rig. Ok, qhov no yog qhov raws li kuv pom xwb os. Yog ua li no lawm no ces nws yuav tsum control tau koj cov system kom nws nyob tau tus, txhob siab siab txhob qis qis. Sawv daws puav leej tsum muaj ntshav muaj roj, sawv daws tsum muaj ntshav qab zib, sawv daws tsum muaj ntshav siab, tab sis mas txhob siab siab thiab txhob ho qis qis, kom nws nyob haum yus lub cev xwb, ces qhov ntawd thiaj yog qhov zoo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, Npum Mis Lis, thov ua koj tsaug thiab kuv muab koj cov no coj los tso ua kev piv txwv rau koj. Koj yog ib tug tib neeg txawj tham pem thiab yog ib tug no loob nrov nrov thiab. Yog koj yuav ua koj cov show es qhia tib neeg noj haus li no, try to ua tej yam uas kom nws benefit tib neeg na. Txhais tau tias qhia tib neeg how to stay healthy. Ok, tam sim no yav no tod ces nws yog ib qho koj yuav tau tig los mus ua koj cov zaub mov hais tias yuav ua cas thiaj noj zaub mov kom yus zoo yus plab yus lub cev zoo kev noj qab haus huv rau yus na. Ces change koj qhov show no mus rau how to eat healthy food. Ok, yuav noj dab tsi thiaj yog noj tej yam khoom zoo rau yus lub nrog cev, pab yus kom yus muaj zog kaj ham zoo nraug cob xub. Ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws zoo siab ntau nej tig los mloog raws li kuv pom, peb mam sib ntsib dua. Thov sawv daws noj qab nyob zoo.